aku mau bikin chicken saus asam manis. Dan ini bumbu-bumbunya udah aku tulis. Ini yang bikin enak. Sausnya ada kecap Inggris. Dan ini aku aduk aja. Kalau ayamnya udah matang tinggal diangkat. Nah ini aku masukkan persausan. Kalau udah masuk semua tinggal ditambahin kaldu bubuk, tinggal diaduk-aduk aja. Nah ini udah matang, ini udah siap disajikan. Ini enak banget dan kalian wajib coba.